Agung. Nggih, yéning sampun sayaga, inggih, terus. Mémé suba padampiak pianak-pianak méméné dini. Suba pada madaar. Ené mémé ngelah satua luung sajan. Satuan méméné sané mamurda I Belog. Sakondén mémé lakar masatua, eda engsap ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Aduh, punika tuturan satua anak cerik belog. Ditu di désa anu, ia kawalék ban timpal-timpalné. Krana ia kasayangan tekén para guru-gurunyané di sekolah. Rapotné jeg setata maan biji barak. Ditu ia kasambatang tekén timpal-timpalné madan I Belog. Da ja maketékan, nulis hanacaraka tuara bisa. Nah, kacerita jani, méméné sibuk, ia lakar magarapan, lakar nyanggra piodalan di sanggar. Ditu lantas méméné ngidih tulung tekén pianakné I Belog. I Belog enjuhanga pipis 100.000 rupiah. Méméné pedes mabesen tekén pianakné. Cening, cening, tulungin ja mémé ning, beliang mémé ja bébék naning, kéwala ingetang, pilihin bébék ané mokoh tur baat naning. Nah, Mé, masaut pianakné. I Belog gegésonan ia macucun jalér. Nah, cening mémé jani matakon, apa suksmannyané macucun jalér? Napi? Patut macucun jalér. Macuet ia ka peken lakar meliang méméné bébék. Disubané ia neked di peken, ia paling ningalin dagang bébéké. Sawiréh di tengah pekené ento liu pesan tepukina dagang, minakadi dagang ebé, dagang basa, muah sané lianan. Nah, ditu lantas di bucu kelod kauh, tepukina dagang bébéké marérod ngajak dagang siapé. I Belog ngéncolang ia majalan kemu sambilanga ngraos ngajak dagangé. Jero, jero, maang beli bébék. Bébék ané baat tur mokoh-mokoh. Maang tiang bébék dadua. Masaut dagangé. Né Gus, bébék ané mokoh, jeg sajan béné lakar anggon saté, pasti liu bakatang Gus. Men, cén pis Gus, é? Né, né, liu ada nak mabelanja. Dagangé ngenjuhang ia bébék mokoh. I Beleg ngemaang ia pipis 100.000 rupiah. Bébéké aukud ajinanga 23.000 rupiah. Né jani mémé matakon, buin kuda I Beleg maan susuk né? Patut, I Beleg maan ia susuk buin 30.000 rupiah. Disubané ia maan meli bébék, lantas ia ngemulihang sambil nyangkol bébéknyané. Gelisang satua énggal, ia ngléwatin tukad linggah. Ditu lantas ia edot mandus. Sawiréh ainé nyentak, awakné telah peluk pidit, makad ongkeb. Di tukadé ento liu ada anak mandus ngedasang awakné. Sawiréh yén suba awaké kedas, suba pasti nika jiwa pramanan iraga lakar ening tur rahayu. Ditu ia mameman mandus. Mbah, jeg atis awaké mameman. Sosor yéh tukad. Disubané ia suud mandus, I Beleg inget ia masih ngayahang bébékné. Ia ngelésang panegulan talin bébékné. Mara lébanga bébékné di tukadé ané dalem, tepukina bébékné kambang buin misi nglangi. Jeg sing kodag-kodag gedeg basangné. Marasa tekén déwékné kena uluk-uluk tekén dagang bébéké. Béh, bébék tulung adepina. I déwék meli bébék ané batur mokoh. I déwék belog-beloga. Buina lantas bébékné ento tusing ja ejuka kalaina mulihné. Disubané ia ngamulihang, ingalina ban méméné tuara ngaba bébék. Gegéson méméné maekin sambilanga ngomong, "Wéh, cening, cén bébék méméné, Ning?" Masaut ia I Belog, "Mé, eman cang meli bébék, Mé. Kuala bébék puyung adepina, Mé. Ditu di tukadé bébéké lebang cang, Mé. Buina tepuk icang bébéké ento kambang buin nglangi, Mé. Lah cang, lah icang, Mé. Sawiréh meli bébék puyung sing ada gunané, Mé." Nah, ditu lantas I Belog welanga ban méméné. "Wéh, kéto suba cai tusing demen melajah. Sané pada masekolah, cai enu sirep. Aduh, Déwa Ratu. Adi kéto tiang ngelah pianak. Bes kelogné magandong. Tusing taén kresepang munyi. Yén bébéké lebang cening, sinah ia lakar kambang, apa buin di tukadé ané dalem ning. Nah, cerik-cerik ajak makejang. Monto malu satuan méméné, sawiréh suba tengai. Mémé lakar ngamolihang malu, tur sada buin kar ka peken meli ebé. Pabesen mémé tekén cerik-cerik ajak makejang. Ingetang nyen seleg-selegin malajah. Ingetang pabesen Ida Rama di jumah, tur ajah-ajahan guru-gurunyané di sekolah. Apang napi, apang polih sané madan karahayuan, tur cening dados jadma sané maguna. Né jani, mémé lakar ngamolihang malu.